Witamy serdecznie. Kolejny odcinek. Gość specjalny Francja, Lyon, wspaniałe klimaty francuskie Guy Szynawie. Oui? oui? Jest dzisiaj naszym wspaniałym gościem. Pokażemy Wam, jak zrobić i przygotować potrawy w wydaniu kuchni francuskiej. Nie tylko wykwintnej, steropolskiej, którą do tej pory robiliśmy, ale też chcemy pokazywać zasady. I produkty w wydaniu produktów regionalnych kuchni francuskiej. W takim razie, GI, zapraszam serdecznie do pokazania nam to, co dzisiaj w odcinku zobaczymy. Ja dzisiaj jestem tylko asystą. GI dzisiaj ma głos. GI ma dzisiaj swój mikrofon. Ja co jakiś czas będę starał się zadać pytanie, aby nam ułatwić. sur produits que nous allons utiliser dans notre Guy, qu'est-ce nous Bonjour, je vais essayer de vous présenter une recette de foie gras au vinaigre de Xérès. Pour ça, il faut un foie gras frais de canard, du miel de lavande si possible, la lavande de Provence, du beurre, le vinaigre de Xérès, le vinaigre espagnol, de, de vin espagnol, euh, qui conserve, qui n'abîme pas trop le foie gras et qui est très subtil pour l'accompagner. Est-ce qu'il y a une différence si on utilise un autre vinaigre que le Xérès Par exemple, un vinaigre balsamique de France, par exemple Poucoua Ten, ten Justement parce qu'il ne détruit pas le goût du foie gras et l'accompagne bien. Le, malza, le balsamique est trop fort, ça va bien pour une salade, mais si on le met avec le foie gras, ça ne va pas. No. Qu'est-ce qu'il dit wątrubki, foie gras. Allez, on y va. Donc. Je vais couper une escalope de foie gras avec un couteau chaud pour, pour, pour le couper plus facilement. Fais un ou deux. Un deux. Przede zwróćcie uwagę, jaka jest grubość, na y, sposób krojenia. Et par occasion, la structure de notre vontrub qui est en ce moment. Donc on va se servir d'une poêle, un peu de beurre, un peu de miel, de lavande si possible, de... Oui, de lavande, si possible. environ une cuillère à soupe. Pendant que ça chauffe, on va saler poivrer l'escalope des deux côtés. Il faut attendre que le miel soit coloré. Il faut attendre que le miel soit coloré. Ce qui aura pour principe de caraméliser le foie gras, ça l'empêche de fondre trop rapidement. Voilà, la couleur arrive. Tu mała podpowiedź, zasada, pamiętajcie, nie dotykajcie palcem, jest bardzo gorące. Allez, on dépose leskalop. On va les laisser dorer une minute de chaque côté. Il faut qu'elle reste un peu ferme, mais qu'elle soit cuite. Donc on, on touche un peu, voir si elle s'écrase et surtout on regarde si elles fond. Si elle fond, il faut l'enlever. Voilà, elles sont prêtes. On va les dresser. Et on va déglacer la poêle au vinaigre de Xérès. Voilà, voilà c'est terminé. On arrose les escalopes avec le jus. Très bien de mettre un toast grillé, une fleur de lavande, puisque c'est du miel de lavande. Un petit décor. Voilà, bon appétit. Bon,